89, get up a 9, get up a 9, 89,000, next up 90,000. Here we go. Off at 89,000 the money. 89, get up a 9, get up a 9, 9, get up 89,000. Here we go, 89,000. Off one. 89,000 twice. Third and final call. I'll wait for 89,000. It's going to be sold. Gone forever. Done at 89,000. Sell. Let's go. Choose your lot this time by the end of the same stable. Once again, 2020. Look at the DRM. U35-4 hydraulic excavator. Once again, 150,000. Let's go. 35,000. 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